A ty? Já? Já bych se chtěl nechat spopolnit. Pročo? Prach si, na prach se obrátíš. A jsem dost velký, zabral by som veľa miesta. Ver mi, je to praktické riešenie. Namiesto mňa by sa v pohode zmestili dvaja priemerní Aziati. Ale to je nechutné. No, popol by ste potom pekne rozprášili pred mojou obľúbenou krčmou. Ty máš obľúbenú krčmu? Kým umrem, nejakú si obľúbim. Mm-hmm. No, a kar? V krčme. V krčme? Utopence, hermelín, tlačenka, pivo. K tomu nějaký fotbálek. To je také nedôstojné. Čo, utopence? A tě by mě vadilo, kdyby se s tím ľudia rozlučili, tak obyčajně? To už bude jedno, já už se budem vznášet vo vetre.